ti kukuam? Ket agin-innawnak a. Kinalati. Bukid na kukuanam kaniak, atenak, animalnak ti kaubingan. Mano tao mo? Ni Juchi. Ni Juchi, ni Jusen, 21, animalna toyen. Ukinnam kunkunana kaniak. Manangnak, ukinnam kunkunana kaniak. Apay manen? Naganimal ate. Apay manen? Dikanto papainumen, anakam, umay toyen. Madin a, garud. Madin a garud a. Mapanakon, mapanakon di sabali. Ay, inka diay ta. Papainumendaka, uray nia ti papainumda kaniak. Wen a? Kinana ti ubingen. Manang, manangnak pay, ukinnana kunkunana kaniakon. Saanak katkatawaan. Nia inubram ditoy, mayka la nagkanta-kanta kadagino. Nabartekakon! Nabartekka nga, garud agbayad. Oh. Ya? Agbayad garud. Kinna? Oh, kinna. Haanka lang pagbaybayaden, pagkankantaen ka. Haanmo pay pagkantaen ni customer ko, sika la ti maymaysa nga agkankanta. Kunana garud, no mayat ti bosko. Kunana. Sintunado. Kunana, di, kunana, "You so beautiful voice." Kunana. Ang karabas mo. Ang beautiful voice. Ang ania, ania ti ibagak. Di agkanta. Oh, agpindot, agpindot. Oh, tapos ang voice. Tapos kanta ka nga kanta, tapos agsunod-sunodan, tallo nga kanta. Wala. Haanmo pay pakantaen ida. Wala, di. Kunana di, abay ko tatay. Oh. Sige, again, again, again. Again, again. Again, again, tapos kumakanta ka mo, kakantan. Apo, nagpintas na boses mo, kunada nang Wala, wala na, wala. Wala, ay, sus. Wala, sakpay. Natuyo. Ang kantuman na papainumen. Natuyo. Libre lang rod ta inumemon. Libre pay amin nga pulutan. Libre pay amin nga kantam. Apay, kuam tatay. Okay. Trabaho na trabaho. Agpakantion ti customer tatay. Kankantada nga agsyota dagita, mapanmo istorbuan. Oh. Madi, ah. Mapanmo pay subsubuan. Madi, ah, katsungka. Mapanmo subsubuan diay lakay. Apay. Bastos nga ubing aton. Adda diay girlfriend na, ket mapanmo subsubuan. Bagta dina ka tinapis. Wen, ah. Madi nakapisen ta nag-cute karon. Nag-cute? Ano niya tong cute mo? Ulbod. Uminom ka danum. Danum. Uminom ka pay tequila tapno makitam no pay so na-cute ka. Tequila? Kaymo tatta, aginom agtequila. Napannak pay, napannak pay inkuna-kunam, sangoanan ta customer. Ay, kumanta ka! Kunkunam kaniak, bastos! Bastos ka, ubing! Mapannak pay, itudo-tudo! Bastos ka! Nabartek ka, garudan! Kunam ngarud kaniak, hanak itudtudo, bunso. Ket makitkita ta customer, kunak larudan, kumanta ka. Kunkunam pay lang kaniak, kumanta ka. Mapannak pay lang itudo-tudo. Ay, so, kasdiay ko. Madi garud, bastos ti kasdiay. Wow, malikwa. Bastos, napan pay subsubuan diay boyfriend diay babae. Kunana, kunana di babae, kunana, oh. Iyo. Oh, subak met. Oh, di, idi sinubuak, oh. Tapos mapannak itudo-tudo. Manangnak. Mapannak itudo-tudo. Bastos. Ni manang mo, hanak itudo-tudo. Karabas mo nga ubing. Dikanto idra-drive-en. Dika ipandiay kayatam nga lugar. Ditani, ditani, ditani. Ditani. Nagkadu nga ammo. Ilibre ka pay koma manen. Te? Ay, ket. Ammomon, ania ti kayatmo? Uray ania kayatmo? Nabannogak, makaturturogak kang kada, nabannogak larudan, itudo-tudonak ti animal nga ubing. Bastos. Bastos. Kasdiay ket, ti arusamon, ah. Ay, kanto man aginom to, ining batam ta pasanguan ket, agsarsarua manen ata. Agsarsarua manen, ano? Kaasi agdaldalos ti nagsaruaamon. Agsaruak manen, ano, tequila ti inumek. Ay, ganun ka papainumen, uminom ka danum. No beer, no beer na. Ay, ket nangina ti beer. Adda pay presyo na ti beer ditoy. Nalakasak. Nalakasak. Nalakasak ket nakatallo ka lang ket knockout ka. Nagsarua ka, sigudan. Namit-ano ka nag-toilet, namitlo? Wala ta ka mayak pay wakwak, ano pay, nagtikilak pay, di kasta ni bote, nagagudwak ni. Oo. Ano nga ube? Oo. Martek. Kinanat tuyo. Ayat. Kanta nga kanta, nagore, okay. Kunkunana pay da Yuki. Baliksem nga nalaing ti kantam. Nakasurat lang ti alpabeto. Nanang? Ay, dulom to ngamin dagiti kua di jay, kas di parang kantana, di, uray napintas bosesmo, di. Ammoyo, ano ti kami Japan, ag-Ilocano kami. Oh, nyay. Nagpaminsan lang ag-Ilocano. O, pakitam ata, dinesign ko nga t-shirt mo. This t-shirt? Kukak, This one. Design ko dayta, oo, oo. Siyempre. Yes! Very nice. Very nice. Mamaratot, mapanak itudo-tudo. Kanta ka! Kunana ket kaniakon, manangnak. Ate, kumanta ka, kahit man naman ganun sana. Agkanta ka! Basta kanta ka! Bastos! Ay, sorry! Anak, itudo-tudo. Okay na. Okay na mo, ube. Bastos! Nagimas ka pa subsuban ka. Okay na. Baglang ta naano sa kanyang ka. Kaya Nasimpet. Nasimpet datoy ni Manang Nile. Manang Mileng? Kininam. Huwag karabas mo, Beng. Baliksam, tinagan ko. Dagta ti bado. Kung nga, tubingan. Ang mo yan. Ang kaya ti idol mo sa balen. Manang Li! Mamarte. Kinanat ti ubi. Apay, di ba taros mo? Unang ka, Manang Lili ko na. Apay ti, abay, pagkasaros mo. Kanta nga kanta, bagko mamot no. No, hangka nabartek, mayat ti boses mo. Nagpintas ka, ako, daydayawek. No nabartek ka, nagsintonado. Umadik. Anak man nga suruan nga ulit. Agpantakak na kahit kut makaawid nga nasapa. Ang gabay kan. Ag-drive na pay. Ate nga ubi na. Nanan? Ag-drive ka, nabartek ka? Nabartekak aya, naging babartekak lang. We. Kasanonak nga, we. Ania ti ininom, kalamansi, kitam, kalamansi. Dagita ti ininom ko, tanga. Kasano mabartekak dayta juice? Inilawkak ti danum. Kasano nga aginumak ket ag-drive nak pay? No ag-drive ka dito, Ay, no. Nakainom ka, di na. Ay, no, tama ko kanyam, no. Ate ka, nagasake. Ay, nahuli ka pay, di awanen. Ate, ano? Luti ka lang. Kunyari, ikapitbahay ta ka, oh. Oh. Di ka lang. Kinana ti Aginom ka. Ay, ja. Penalty ta. Sa isyo ako ti tag ditoy. Ti matalo, mapukpok ti ulo. Dali na! Bato, bato, pick! Okay na! Sa, okay na! Sweetie ka! Okay na! Abo, practice lang. Practice lang eh. Sa bato, bato, pick. Ay, practice. Practice, oh. Okay lang, okay lang. Okay lang ko na pagkanya kung manang na. Animal na tubig yun. Okay na lang kung kuna na kanya. Bato, bato, pick. Oh, kita na, pardasam. Bato, bato, pick. Okay na. Aray ko, okay na. Bastos ka. Bato, bato, pick. Okay na. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.